Moni ntine chake ndiye nkhani yathu ikutengera nthawi yakalekale, nthawi ya Yesu yeti kunena kuti pacha mene zinakhalira anabadwa, anakula, kulalikira, kenako anthu ake omwe Ayuda anamutembenukira chifukwa amadana ndi zomwe amalalikira mpakana anampereka kwa Aroma, mpakana anapangidwa crucify, anapachikidwa pa mtanda, kuphedwa, koma anaukanso nkupita kumwamba. Sono nkhani ili apa ndi ya ophunzira ake amene anatsala aja. Eti anali ndi ophunzira ake 12. Komanso panali azimayi aja achina Mary Magdalene, achina Mary mayi yake, onena kuti anali around him kwambiri. Nkhani ndiyonena kuti chomwe chinawachitikira anthuwa mathero awo anali otani. Anthuwa after kuona Yesu atapita kumwamba eti mene zinakhalira amene anaonera crucifixion bakana ukamwika kumanda kenako after 3 days kuukanso eti nkupita kumwamba, akanatha kuchita decide kunena kuti basi azitaya zikayanzolalikira kayanzotani ngasi Yesu kulibeko, koma anapanga chisankho chonena kuti apitiriza ntchito yawo eti ya evangelism, angakhale chinali chinthu choopsa pa nthawi imeneyoyo chifukwa chonena kuti panali magulu ena ake amafuna kuthetseratu mbiri ya ndani, mbiri ya Yesu, so amafuna kuti nkhani ipitirire, amafuna kuti zitheretu, koma iwowo anapitirira ndi evangelism ulaliki. Peter kumapeto wake amoyo wake anagwidwa ndipo ananena kuti nayenso ampanga crucify kuti ampachika pa mtanda. Nde iye ananena kuti mukhoza ndipachika koma mundipachike upside down chifukwa sindingapachikidwe chimodzimodzi ndi mmene munampachikira Yesu. Eti kunali njira ya iyeyo kudzichepetsa. Nde nayenso anapangidwa crucify mpaka anaphedwa mmene anamwalirira Peter. Kenako James mwana wa Zebede, James son of Zebede, anapezeka kuti iyeyo imfa yake anamudula mutu, anamudula khosi. Tsono zonsezo ophunzira ena aja amamva. Eti nthawi ina iliyonse akanatha kunena kuti zafika yapa odi tithawe, koma samathawa, samasiya, amapitiriza abiwo ntchito yawo. Nde John, ophunzira wina John, anapezeka kuti anamugwira, kumupha kwake anayesera kumponya m'madzi owira kuti afe, awiri aphikike, koma samaphika, anamponya m'madzi sanafe, anamtulutsa. Kenako anangoti uyuyu tendikangomutayani chifukwa chonena kuti samafa, anakamutaya ku island ina yake amati Island of Patmos. Iyo chatafika kumene anali bwinobwino anakhala ku Island of Patmos kuja ndi kumene anayamba kulemba buku la Revelations. Edi anayamba kuona ma visions mene ankapemphera mmene kuku kalero tinkayimba kuti John the Revelator saw Jerusalem coming down, John the Revelator when he looked around. Nde anakalemba kumene kuko ndiye khayo amene amadziwika pa ma disciples a Yesu kuti anafa imfa ya natural after kunena kuti adayesera kumupha kumukanika nkukamutaya ku Island of Patmos. Endi analemba Revelations, zinthu zambiri zomwe analosera mene dziko litathere. Kenako ophunzira wina Andrew anampanga crucify nayenso eti anampachika pa mtanda wake akuti wa X shape, anaupanga ngati X chonchi, sinzoti chifukwa chani anaupanga kuti ukhale ngati X, koma anamupanga nkhanza, anamuzuza ndipo panatenga masiku ndithu kuti afe, anampanga tocha kwambiri. Ophunzira wina Philip, uyuyu pamamveka zinthu ziwiri zosiyana. Ena amanena kuti nayenso anapangidwa crucify, pamene ena amati anampanga stone, anamugenda mpaka na kumupha eti, endi iye anakaphedwera ku Turkey. Wina Bartholomew, amene yoyo ndati mmodzi amene anaphedwa mwankhanza kwambiri chifukwa anamba nkummangirira, atammangirira anamusenda kumuchotsa skin yonse, kenako nkumupha after kuti wanzuza mpanga tocha pamene amazamupha. Thomas anamupha ndi spear chaku India komwe anapezeka nthawi imeneyo ankakalalikira, anamupanga spear. Matthew anapeza kuti anamubaya ndi mpeni ali nkati molalikira, komanso anamudula mutu. James wina mwana wa Alphaeus anammenya mpaka nakumupha, paja anali wa James awiri. Jude anapeza kuti anamupha ndi nkhwangwa, anamusenga ndi nkhwangwa mpaka nakumupha. Simon anamuphanso mwankhanza kwambiri, auti anampanga saw in half. Zochita saw in half zo zinali common lese ku England kalikale, zoti half wake osati kukudula pakati pa mimba, koma kudula pakati kuchoka pamutupa kukuchita half kuti mwendo kumbali mwendo mkono half wake choncho.
Judas Iscariot uyo ndi aliyense amadziwa kunena kuti atampereka Yesu anali ndi guilty conscience yayikulu kwambiri mpaka anapita kukazimangirira anazipha yekha. Umo ndimene anathera anthu amene amatani amalalikira amalimba mtima kupitiza kuti uthenga mpaka kufika tsiku ngati lerolo anthu tiziziwa kunena kuti zinatere zinatani. Anthu ake ndoti anazunzika, anavulazidwa just for gospel kuti ipite kutali. Eti anali ndi choice yongozisiya nkumayendera ina, koma anaona kuti akuyenera kugwira ntchito imeneyo. Mangofuna kupanga nawo share pa tsiku ngati lero la Easter. Zikomo kwambiri.